Semuanya nya babe, encang encing po abang. Aduh ah, semua pokoknya dah ah. Yang muda, yang tua guys. Aduh ah, elah ya elah, ketemu lagi nih sama nyak. Jangan nyak ah, tua ah kalau nyak. Sama empok aja dah, empok Elena. Ya, empok Elena ya. Duh, siang nih ah, panas, gerah, pengen yang seger-seger. Apa ya? Biasanya nih, biasanya aye kalau di Belanda seger-seger gini enak banget dah ah makan buah beri. Pengen buah beri di rumah masih kecil-kecil. Adapun ya 1 2. Ah, mana ya, mau metik, petik apa panen ya? Mau panen sih sebenarnya, tapi masih 1 2 ya, bagaimana ya? Ya elah dah ah, kita beli aja. Beli ah di online biasa. Tikut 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 tik, nyampe. Praktis bet dah ah hidup dah. Alhamdulillah ya Allah, akhirnya nyampe juga dah nih buah. Masya Allah, udah dicuci tinggal dimakan dah. Enak banget nih kelihatannya ya. Ada blueberry, ada blackberry, ada strawberry. Alah, anak ayah juga demen banget ini. Nah, dia mau coba nih, mau coba namanya blackberry. Ah, coba lihat dah, demen kagak dia nih. Aduh, rasanya asem cuy, asem. Doyan emang nih. Doyang tong. Enak nggak? Hai. Makan tapi iya. Acem lah, namanya juga blackberry macem. Mau coba lagi? Ah, silakan dah, kalau kuat dah boleh. Oh, mau blueberry, dia mah yang demen blueberry, makannya banyak ah. Blueberry yang petikin dia ada banyak banget di rumah. Mau makan nggak tega. Dia mau coba nih raspberry. Kalau raspberry enak manis. Tapi suka nggak? Aisyah, dia juga kurang suka. Emang dasar dah. Dia mah emang sukanya blueberry. Mau dikasih yang aneh-aneh kagak mau, kagak doyan. Oh, dasar dah. Ambil dah, boleh ambil dah, ambil. Nanti emak mah kebelakangan juga kagak apa-apa dah ah. Makan apa kau? Ya Allah, tong, tong. Apa itu? Oh, belepotan gitu apa itu? Ayo, lihat apa? Lihat apa? Hah? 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 Coba lihat. Coba makan apa kau? Ya Allah, ya Gusti, Masya Allah. Ampun dah ah, elah. Ngenes bet dah ah liatnya. Ah, ya udah dah, ada makan dah ah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima rojaktana wa qina azabannar. Amin ya Allah. Nyam, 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 nyam. Ya Allah, enak banget dah ini mah blueberry mah emang enak. Enak banget dah, nggak bisa 1 2 ini nggak bisa, ini banyak baru enak berasa banget. Nyam, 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 nyam. Raspberry-nya juga enak, manis ya, enak. Sapi sintong kagak doyan, nggak apa-apa deh ayah yang makan. Nah, kita coba blackberry nah, ah, masya Allah. Acem, acem, tapi seger, seger. Blueberry lagi aja dah ah, walaupun asem tapi kadang-kadang dapet yang manis ya, enak. Yang ini manis, enak, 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 ini manis. Oh iya, kalau misalnya di negara aye tuh, dulu waktu masih di Belanda aye, kalau pagi nih suka makan yogurt pakai blueberry. Enak banget dah ah, pokoknya seger banget. Oh iya guys, udah dulu ya sampai sini ya. Waktu kita. Jalin lagi silaturahmi, oke? Assalamualaikum.